Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa informa, kazu ne'ebé akontese iha kinta semana ne'e, mais ou menus tuku 6 lorokraik oras Timor-Leste, wainhira autór ne'e sa'e tuir kareta kamioneta ida husi diresaun Dili atu ba Maubara, munisípiu Likisá, kareta ne'e halai ho velosidade maka'as, tenta atu ba xoke vítima Isaac dos Santos ho idade 32 iha fatin akontesimentu. Tanba ne'e vítima ho nia kolega sira hakilar tuir kareta ne'e atu halai ho velosidade neineik, derrepente de'it kareta ne'e para, no autór polísia ne'e hi'it pistola hodi tiru kedas ba vítima Isaac dos Santos. Relasiona ho kazu ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, dezarma pistola ne'ebé mak iha suspeitu nia liman, hafoin detein iha sela detensaun iha Likisá hodi submete ba prosesu investigasaun. Komisáriu konsidera ajente polísia ne'e halo violasaun grave no kontra regulamentu ne'ebé mak governu hasai, inklui regulamentu interna iha instituisaun PNTL. Komisáriu PNTL ne'e promete sei foti medidas hasoru autór polísia ne'e. Autór ida-ne'e identifikadu hanesan ajente Polísia Nasionál ne'ebé la'ós iha servisu, katak la'ós iha tempu hala'o servisu, iha tempu ida ne'ebé nia folga. Autór ne'e oras ne'e iha Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste nia liman, dezarmadu, submete ba prosesu, detein iha sela polísia nian 72 horas ba prosesu kriminál. Hanesan Komandante Jerál, lideransa másimu instituisaun, lamenta tebes aktu no akontesimentu ida-ne'e. Depois de akontesimentu ida-ne'e, Komandu Polísia Nasionál mós hasai kedan orden ba ekipa konjunta ida hodi halo prosesu investigasaun, liuliu ba asuntu disiplinár ninian, ne'ebé kompostu husi Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, Gabinete Inspesaun Jerál da Polísia Nasionál, Departamentu Justisa Polísia Nasionál ninian, mak halo prosesu investigasaun ba kazu ida-ne'e. Enkuantu daudaun ne'e vítima hala'o hela tratamentu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.